sy'n cadw'n heini o gwbl gwyl. Dwi'n mynd cyrraedd rhyw lawer, jyst o'r tu i fama ac yn ôl. Ddeud yn gwir. Os ydych chi'n gallu sotio'r byd allan o fama, ti'n sam, sam angen i'r cynulliad, rili. Beth yw'r peth cyntaf sa'ch chi'n neud, e? Os fysa chdi'n brif wynidog o lad? Rai cwrw'r etrach. Ti'n meddwl mae'n llyfydd fel hyn mwy ardaloedd cefn gwlad bod ni ar ei holi ddim bach efo ffasiwn a colir? Mae un peth ydy danos o drons dros y jeans, fel wyt ti, dwi'n gweld fi. Dwi'n bad o lle ti'n istal ynda. Ti'n bod, swn i'n mynd i inspectio tattoos y staff sy'n gyd yma, anyway, de. Orina's invisible. Nes ti drio denu gwan al ynda, beth gen ti gwrina eich hwnna? Dwi wedi cuddiad i fi ynda, dwi'n mynd danos i fi neb. Mae'n dy glos i di weld o, os o neb arall i gweld o. Linda, mae'n siw bod pobl wedi neud pethau gwirion yma, do? Gwneud a di gweld a sôn am y ghosts a bob dim, de. Ti'n gwylio mewn ysbrydion gwyl? Na, do. Di gan teg. Just in, ti en? Na, ond os oes o'n prynu peint i'n mynd gonol, swn i'n yma, dwi'n fawr, de. Mae'n lot o staff yn deud, a dwi'n cael ei teimlo pan dach chi'n gweithio fanna, bod na rywun yn sbio na chi. Mae lot o staff yn deud. CCTV, dyn nhw. Na, chi.